13 yaşındaki Muhammed 52 gündür durmadan öksürüyor. Sonra tekrar oluyor. Hiç durmadan öyle. Evet, hiç durmadan. Durmadan öksürüyorum. Yetkili amcalardan bir an önce beni iyileştirsinler. Sağlığıma geri kavuşmak istiyorum. Bir an önce iyileşmek istiyorum. Tutamıyorum, uyuyamıyorum. Sabaha kadar böyleyim. Ben de perişan oldum, annem de perişan oldu. Uyuyamıyorum. Yemek hiçbir şey yemiyorum. Kilom zaten düşmüş. Tamam, okula gidebiliyor musun? Arkadaşlarını özledin mi? Özlemişim arkadaşlarımı, okula da gidemiyorum.